Head kuulajad, austatud juubiler, kui sa kuuled, et on olla rõõm siin esinemas, et Tiiu Erelt on olnud ka minu õppejõud ja õpetanud mulle keelekorraldust. Ja tegelikult ma mäletan seda eksamit, kui ma talle tegin, ma sain eksami küsimuseks Leetbergi ja Leetberg on üks nendest meestest, kellest ma täna ka räägin lühidalt. Nüüd, kui ma võrdlen selle eelmise ettekandega, siis minul on ainult 20 aastat, mitte 200-ga ei ole vaja tegeleda selle 25 minuti jooksul, nii et loodetavasti saan hakkama. Ja kui me jõudsime eelmises ettekandes sinna 1872 aasta, siis nüüd, aastasse, siis nüüd tegelikult 40-50 aastat jääb vahele. Ja mitte sellepärast, et need ei oleksid ebaolulised aastat, need on äärmiselt olulised aastat. Nende aastate jooksul on toimunud tapakeelekonverentsid ja siis Tallinnas Tartus vaheldumisi keelekonverentsid, kus on vastu võetud väga palju olulisi otsuseid. Aga meie keskendume siis sellisele ajale, kui eesti keelest on saanud juba riigikeel. Ja see on hästi oluline taust, mida tuleb kogu aeg meeles pidada, sellepärast, et riigikeeleks saamisega on hüppeliselt avardunud need kasutusvaldkonnad, kus siis eesti keelt on pruugitud, mille jaoks eesti keele vajadused pidid või eesti keele võimalused, kasutusvõimalused pidid hakkama saama. Et kui siiani eesti keelt oli kasutatud argisuhtluses, maakoolides, esimestes klassides ainult, siis vallavalitsuse asjaajamisel, mis oli tolla ajal siis selline omavalitsuse kõige madalam tase, siis loomulikult jumalateenistustel, nagu me siiani kuulsime, loomulikult ka ajakirjanduses ja ka juba sellise seriast suuremas ilukirjanduses ja siis avalikus elus ka mingil määral niimoodi seltsielus ja muus. Siis nüüd korraga olid eesti keele ees kohustus olla selliseks keeleks, mida saab kasutada riiklikus, kohalikus asjaajamises, mida saab kasutada õiguse mõistmises, riigikaitses, teaduses, nii humanitaarteaduses kui ka reaalteadustes, majanduselus ja loomulikult kõikidel haridusastmetel, mis on äärmiselt oluline, tekis tohutu vajadus oskuskeele korralduse järele, sellepärast, et eesti keel muutus ka ülikooli õppekeeleks 1919. aastal. Ja peale selle, et oli siis kõikides haridusastmetel kasutatav, hakkate seda õpetama ka eesti muukeelsetes koolides, vähemusrahvaste koolides. Nüüd teine oluline taust, mis tuleb meeles pidada, on see, et see oli aeg, see 1920-30 aastat oli aeg, mil eesti keel ja normitud eesti keel jõudis mitmete oluliste verstapostideni. Et enne seda juba oli ilmunud esimene õigekeelsus sõnaraamat, mis oli siis eesti keele õigekirjutuse sõnaraamat, mis ilmus 1918. aastal, nagu me täna juba kuulnud oleme. Aga tegelikult selle vaadeldava perioodi alguses hakkas ilmuma selline suurem kolmeosaline eesti õigekeelsuse sõnaraamat, mis oli hästi mahukas võrreldes selle 1918. aasta sõnaraamatuga. Ja see sõnaraamat tegelikult kinnistas mingil määral keele. Et kui ilmus esimene osa 1925. aastal, siis tegelikult me varsti vaatame keele uuendust rohkem, aga siis tegelikult selle ilmumisega mingil moel kinnistati see seis ja Aavikul oli palju raskem oma keele uuendus ettepanekuid läbi suruta pärast seda. Ja äärmiselt oluline on ka Elmar Muugi väike õigekeelsussõnaraamat, mis siis läks massidesse ja seda kasutati aastakümneid, veel ka 50. aastatel tegelikult oli see Muugi sõnaraamat, väike õigekeelsussõnaraamat kasutusel. Nüüd ma olen oma ettekande üles seadnud nii, et ma räägin rahvakeelsusest. Ja oluline on küsida, mis asi see rahvakeelsus siin on. Et eelmisest ettekandest me kuusime, et räägiti tegelikust keelekasutusest. Oleme ka varem kuulnud täna, et räägitakse tegelikust keelekasutusest. Ja see rahvakeelsus, seda on kasutatud ka selle tegeliku keelekasutuse, ehk selle ühiskeele mõistes. Aga seda loomulikult on, eriti tollel ajal, on selle abil viidatud ka murdekeeltele. Et murdekeeled toll ajal olid ju äärmiselt aktiivses kasutuses. Loomulikult 20-30 aastatel tegelikult
hakati juba esile tõstma seda ühiskeele olulisust, hakati ka koolides noh, kergelt häbi märgistama murrete kasutamist, hakati murrete kasutamist kõrvale lükkama teadlikult, et meil oleks selline ilus, korralik, ühine ühiskeel või normitud keel. Need on need taustateadmised, mis meil peavad olema selleks, et tegelikult selle 20-ndiga tegeleda ja neid vaadata. Ja nendel 20. aasta jooksul oli esil 4 keelekorraldussuunda. Ja need 4 suunda on ka need, milles ma siis tänases ettekandes lähtun, vaatan, kuidas need suunad, mis on olnud nende põhiseisukohad, kuidas nad on selles rahvakeelsusesse suhtunud, kas siis rahvakeelsusesse murrete tähenduses või siis selles tegeliku keelekasutuse, ehk siis laiema ühiskeele, juba tekkinud või tekkiva ühiskeele tähenduses. Ja need peamised suunad on keeleuuendussuund, siis mille ma räägin neist natuke lähemalt, siis keelekorraldussuund. Need 2 suunda on hästi laialt tuntud. Ma arvan, et siin saalis olijad ja paljud veebis kuulajad tegelikult ei vaja väga suurt seletust, mis need on. Aga teised 2 suunda ei ole sama laia kõlapinda leidnud. Need on siis keele loomuliku arengut pooldav suund ja demokraatlik suund. Aga alustame nendest 2 kuulsamast. Ehk kõigepealt siis keele uuendussuund. Ja selle uuendussuuna juhtfiguuriks oli Johannes Aavik. Ta ei olnud sugugi ainuke, aga tema oli kindlasti selle selline postmargi nägu. Ja lisaks Aavikule on tuntud keeleuuenduse pooldajad olnud ka Villem Günther Ridala ja Oskar Loorits. Ja näiteks Oskar Looritsalt on ilmunud ka grammatika, mis väga palju neid keeleuuendusjooni tegelikult võtab üle ja viib ka rahva hulka. Nüüd, kui me ettekanne on keskendub siin 20-ndatele, 30-ndatele, siis tegelikult keeleuuenduse kõrgaega algas tunduvalt varem. Selle kõrgaega peetakse algavaks 1912. aastast ja 24. aastaga juba see kõrgaeg saab läbi. Et pärast seda muidugi Johannes Aavik jätkas oma tegevust, nagu ka teised keeleuuendajad, aga nad ei leidnud enam sama laia kõlapinda, need uuendusettepanekud ei läinud enam samal moel läbi. Nüüd, kui me vaatame Johannes Aaviku keelekorralduspõhimõtteid ja tema järgijate põhimõtteid, siis neid on, nendeks on otstarbekohasus ja otstarbekohasus tähendab eelkõige temal keelerikkust. Et kui me vaatame hiljem seal keelekorraldussuunas, otstarbekohasus ei tähenda sellist paljusust ja rikkust, aga siin tähendab. Siis ilu on olnud Aavikul äärmiselt oluline põhimõte ja omapärasus. Nüüd omapärasus tegelikult ei viita sellele samale rahvakeelsusele. Omapärasus on pigem keele ajaloolise vaatepunurga aluseks ja see on siis ka põhjus, miks Aavik väga suuresti pööras oma pilgu soome keele poole. Ja sealt võttis palju üle ja lasi oma keelekorralduse ettepanekutel siis soome keeles mõjutada. Ja nagu ma ütlesin siin seda rahvakeelsust, kui sellest ei ole ja mis see ei tähenda, et Aavik seda rahvakeelsust ei oleks nagu sugugi maininud. Mainib küll ja tema nimetab 2 printsiipi, nimetab seda enamusprintsiipi ja paremusprintsiipi ja enamusprintsiip on just see, mida meie siis peame selliseks tegelikuks keelekasutuseks. Ehk siis enamusprintsiibi pooldajad Aaviku sõnades annavad eesõiguse neile keelendeile, mis nende arvates on tarvitajate enamus kirjakeeles või haritlaste üldkõnekeeles või ka rahvakeeles. Ehk siin see kirjakeel on samas tähenduses, mida Külli Haabiht ja Annika Viht asja rääkisid, siis see haritlaste üldkõnekeel ehk haritud Eesti inimeste, noh, keda tol ajal ei olnud väga palju, aga siiski oli, ja siis murded. Nii et tegelikult siin on selline kirjakeele traditsiooni põhimõtte ja tegeliku keelekasutuse põhimõtte. Nii et Aavik nimetab neid enamusprintsiipi, aga keeleuuendus tegelikult vastandab ennast sellele enamusprintsiibile ja lähtub hoopis sellest paremusprintsiibist. Ehk siis oluline ei ole mitte see võtta keele või normitud keelde, mis on rahvasjas kõige laiemalt levinud, vaid oluline on võtta see, mis on kõige parem. Ja noh, parem on siis need 3
kolmest põhimõttest lähtuvat paremus, millest tegelikult Aaviku puhul üheks olulisemaks muutus siis see ilu. Nüüd tegelikult, mida see keeleuuendus veel rahvakeelega teeb või ta tegelikult, kuigi ta ütleb, et see enamusprinsiip ei ole oluline, siis tegelikult keeleuuendusaeg on võtnud rahvakeelest küll. Aga see ei ole päris selline rahvakeel, mida me tänapäeval mõistame ka tegelikult keelekasutuse mõttes või siis rahvakeelsuse mõttes. Ehk siis Aavik ütleb, et meil on palju selliseid vorme, mida talurahval ei olnud vaja ja kui meil on nüüd korraga neid vorme vaja, siis me ei peaks neid moodustama kuidagi teistmoodi, vaid nii, et kui talurahvas oleks neid kasutanud, siis ta oleks neid moodustanud nende põhimõtete järgi, nii et sõnade kala ja kalu eeskujul me võiksime saada sõnast sada, mitmusosastava käändevormi sadu ja sõna käia eeskujul võiks võima sõna ta infinitivorm olla võia. Et see oli see, mida Aavik soovitas. Ja huvitama veel see, et Aavik on öelnud tegelikult välja ka selle, et rahvakeelt ei ole olemas, on ainult üksikud murded. Et kuigi ta nimetab seal seda eelmises slaidil oli näha, et ta nimetas seda üld haritlaskonna keelt, siis seda ta ei pea selliseks rahvakeeleks ja rahvakeelteid võrdsustab siis üksikute murretega. Ja kui seda Eesti ühiskeelt luuakse, siis on oluline meeles pidada, et see ühiskeel ei ole mitte kellegi emakeel. Me kõik peame seda õppima, mis muidugi annab võimaluse neid keeleuuendusi üsna vabalt tekitada, sest nii kui nii on seda keelt vaja õppida. Ja see ei tähenda, et Aavik üldse sellele keelele jälle ei pööraks tähelepanu, pöörab küll. Noh, näiteks hurjutab ta ohtralt lõunaeestlaste tehtavaid keelevigu selles ühiskeeles ja tunneb siirast muret selle üle, et viimate põhjaeestlased need keelevead üle võtavad, mida lõunaeestlased teevad. Nii et murded ja nende kõnelemine on Aaviku jaoks pigem selline murekoht. Aga see on murekoht täpselt nii palju, kui see ei puuduta saarte murret, kust siis Aavik ise pärit on. Ehk siis uuendusena on ta tegelikult toonud Eesti ühiskeelde ka mitmeid saarte murde jooni, mitmeid saarte murde sõnu, aga ta on toonud ka näiteks soomekeele eeskujul küll sellise vormi nagu päikese tõustes, ehk siis see, kus selle tes-vormi see tegevussubjekt või see tegija on selles samas konstruktsioonis näha. Ja kui me tegelikult vaatame, ma olen kunagi vaadanud Eesti murretes seda testkonstruktsiooni kasutust ja üllatust ainuke koht, kus see produktiivselt kasutusel on Eestimaal, on loomulikult saarte murre. Nii et sobib küll. Nii. Ja tegelikult Aavik ei ole soovitanud ainult saarte murdest jooni, et on soovitanud ka neid sama lõuna-eestilisi jooni, mis siis lõunast teevad küll koledat keelevigu, aga see ei tähenda, et lõunast keelt ei võiks kasutada. Ehk näiteks on ta soovitanud selle S-lõpulise seesütleva käände lõpukõrvale N-lõpulist seesütlevat käänet, mis siis on puhtalt lõuna-eestiline ja muidugi ainult stiililiselt markeeritud paralleel võimalusena. Aga see ei läinud läbi ja selle vastu võttis väga vihaselt sõna Johannes Voldemar Veski, kes on ka järgmise suuna, ehk siis keelekorraldussuuna peamiseks esindajaks ja juhtfiguuriks. Nüüd, kui Aaviku suund, ma ütlesin keeleuuendussuund, selle kõrgaeg oli 24. aastani, siis Veski keelekorraldussuund sai umbes alles selle ajal tõelise hoo sisse, ehk selle kõrgaajaks peetakse 20. aastast 35. aastani selle vahelist aega. Ja Veski peamised keelekorralduspõhimõtted on siis jälle otstarbekohasus, aga see on hoopis midagi muud kui Aaviku otstarbekohasus. Veski otstarbekohasus on see, et see oleks selline korrapärane keel, oleks kerge õppida. Siis süsteemsus ja järjekindlus, ehk see sama keel on süsteem. Sellele aitab kaasa tõenäoliselt Johannes Voldemar Veski taust bioloogina. Ja ehk siis keel on süsteem, kus kõik peab olema süsteemne, võimalikult süsteemne. Ja Veski nimetab tegelikult oma keelekorralduspõhimõtetena ka seda sama omapärasust, mis ei ole ka ajalooline omapärasust nagu Aavikul, vaid see, et eesti keelest me saame kogu ainese, millega keelt arendada ja siis rahvakeelsust ka. Ja see juures tuleb meeles pidada, et rahvakeelsust on Aavik mõistnud üsna laialt, ehk
ta soovitab võtta keeleainest kõikidest murretest, ehk Aavik, vabandust, Veski räägib siis murretest rahvakeele juures. Ütleb, et tuleks võtta kõikidest murretest. Ja ta ütleb ka, et me peame, siin on täna üsna mitu tsitaati nende tekstide sees, ja Veski juba 19. aastal ütles, et me peame peensusteni võtma ehtsast rahvakeelest materjali ja tundma õppima seda rahvakeelt, et siis selle põhjal saaks keelt edasi ehitada. Ja miks ma ütlen, et ja vabandust, ja Veski ise seda rahvakeelt väga ohtralt ka kasutas, ehk siis Tiiu Erelt on oma terminiõpetuse õpikus või raamatus öelnud, et 15 aasta jooksul on Veski toonud Eesti oskuskeeldeks, millest ma alguses ütlesin, et oskuskeel vajas arendamist kõvasti, on toonud Eesti oskuskeelde umbes 1000 murdesõna. Ja see on meeletu hulk. Ja mis oli nüüd selle väike vastuoksus selle asja juures, oli see, et süsteemsus oli Veski jaoks palju olulisem kui rahvakeelsus. Ehk siis, kui rahvakeelsus ja süsteemsus läksid vastuallu, siis süsteemsus jäi Veskil peale. Ja ka Saareste Veski juubelile pühendatud kirjutises ütleb, et Veski olulisus on just tema süsteemsus, see, et ta on põlpuni läbi mõelnud, ta on põhjalik, ta on järjekindel ja nimetab siin ka ära seda, et seda rahvakeelsuse printsiipi ja just seda, et see rahvakeelsus on laiemalt mõistetud, et see ei ole siin kitsas rahvakeelsus. Ja see laiemalt mõistetud rahvakeelsus siis tõenäoliselt ongi see, et Veski soovitab kasutada kõiki murdeid, mitte ainult kitsast oma kodumurret. Ja tegelikult võib siin taha näha ka seda, et Veski tegelikult soovitab selle rahvakeelsusega üsna vabalt ümber käia. Et rahvakeelsus või murded on tema jaoks allikas, kust ammutada materjali, aga mis selle materjaliga siis sinna seal ühiskeeles või selles normitud keeles teha, see on keele korraldaja asi. Noh, näiteks, kui meil... Nagu ma ütlesin, süsteemsus oli olulisem kui rahvakeelsus ja kui rahvakeelsuses me näeme, et asi ei ole süsteemne, siis tuleks see süsteemsemaks muuta. Ehk siis selliste sõnade asemel nagu tegutsema ja sigatsema soovitas Veski, et need tuleks muuta ja kasutada enda asemel teotsema ja seatsema, et nad vastaksid sellele süsteemile. Kui need kaks näidet võivad tekitada sellist imestust ja kummastust, siis selline näide nagu mägestik, ja selle asemel mäestik ei tundugi enam nii naljakas. Et see soovitus on läinud läbi. Ja tegelikult, kui siin selle rahvakeelsuse ja süsteemsuse vastuoksuse üle mõelda, siis isegi samas juubelikirjutuses Andrus Saareste ei saanud jätta ka kriitikanooli heitmata selles suunas ja ütles, et see... Kui see normide valjus ja see korra valjus läheb liigseks, et siis ta hakkab ähvardama meie tegeliku keelekasutust ja toob eeskujuks Hispaania ja Itaalia keele, kus siis seda ranget keelekorraldust ja keelekorraldust on olnud tunduvalt vähem. Ja ta ütleb, et need on alati kõige tihedamat ühendust pidanud rahvakeele mullaga ja seetõttu on ka suutnud endid hoida rõõsad ja värsked. Ehk tema siis Saareste meeles, mis ta Veskile ette heidab, on see, et keel kaotab oma sellise loomingulisuse, värskuse, mõnu, et sellele tuleks tähelepanu pöörata. Nüüd ma ütlesin, et murdeainest Veski nägi allikana ainult materjalina, millega siis kirjakeeles võib vabalt ümber käia. Võib muuta sõna kuju peabki muutma, kui murdesõna Eesti keelesüsteemi ei sobi tema meelest. Ja tuleks muuta ka tähendust, kui meile tundub, et seda on vaja teha. No näiteks pidas Veski vajalikuks sõnade jaa ja ning vahel teha väga selget tähendust, erinevust. Ja see juures ta ise ütleb, et on ju tõsi, et rahvasuus tarvitatakse üldiselt jaa kohati ainult ning, aga kumbagi sama tähenduslikult, nii et Veski teab, et jaal ja ningil on sama tähendus, lihtsalt need on erinevatest kohtadest keeltest, neil on erinev reaalne levik ja ta ütleb, et sellest ei tarvitse veel järgneda, et oleks lubamatu neile sõnule kas või kunstlikultki erilisi tähendusvarjundeid anda.
Nii, et me võtame rahvakeele allika, toome selle kirjakeelde ja teeme kirjakeeles sellega, mis me tahame. Ja sama on toimunud ka selle oskuskeele, ehk siis terminoloogia loomisel on väga palju sõnu, mis ta on võtnud terminoloogiasse sealt murretest, jätnud sellele sama tähendus või enam vähem sama tähenduse, aga on olnud ka sõnu, kus ta on võtnud, annud sõnale kas siis sama valdkonna tähenduse või siis üsna sarnase tähenduse. Noh, näiteks saarte murdest sõna kulles, noh, me teame kõik praegu, mis on kulles, aga saarte murdes on see tähendanud konna poega ja Lõuna-Eesti keelest küll hiljem, mitte 20-ndatel, 30-ndatel, vaid 40-ndatel aastatel on ta võtnud sõna kähr või kährik põhja-Eesti keeldeks ja liitnud sinna ikk-liite ja pannud selle tähistama mäkra. Peab tunnistama, et lõuna-eestlaste hulgas tekitab see kergelt pahameelt ja ka segadust sellepärast, et või pannud selle tähistama kährik koera, sellepärast, et Lõuna-Eestis selle sama sõnaga on siis tähistatud hoopis mäkrat, hoopis teist looma. Ja see tekitab, sellised üleminekud tekitavad selle keele kõnelejates natukene segadust. Kui kodus on kähr on üks loom ja koolis õpid, et kähr on teine loom, siis mis loom ta lõpuks on? Siis jõuame selle loomuliku arengu suunda või loomuliku arengut pooldava suuna juurde. Ja see suund, nagu see nimetuski ütleb, oli keele teadliku arendamise vastu. Et keel on, keel areneb ise, keel teab, kuidas ta areneb. Ja selle suuna peamisteks pooldajateks olid Jaan Jõgever, Kaaler Leedberg. Ja nende põhimõteteks olid siis tegelik keelekasutus ja loomulikult ka kergesti mõistetavus. Nii et selles suunas siis see tegelik keelekasutus võrdub just kui siis see normitud keel või standardkeel. Me peame lähtuma sellest, et need oleksid just kui võrdsed. Ei ole mitte mingit vajadust võtta aluseks mingit kunstilist põhjusmõtet, ei ilutunnet, ei omapärasust, et võtame lihtsalt olemasoleva kõnekeele. Ja tuleb esitada siis peamiselt küsimus, et kas see on just see, kuidas räägitakse. Ja nende jaoks siis see rahvakeelsus ei saanud olla haritud lindlaste keel, sest Jõgever väitis, et see on liiga kitsas seltskond, vaid on selge, et rahvakeelsus on murded, aga ta ütles ka seda, et on selge see, et iga murre ei pea jõudma ühiskeelde. Et sellega peab arvestama, et iga üksik kuhtumi juures tuleb ikkagi otsustada, et kas see sobib ühiskeelde või mitte. Ja Leedberg tõstis siis kõige rohkem esile sellist keele mõnu ja väitis seda, et kui keelel lasta vabalt areneda, siis me ei pea üldse muretunma, et keel tekitaks sinna mingisugused ebasobivaid paronüüme näiteks, sellepärast, et kui keel vabalt areneb, siis see ei ole lihtsalt võimalik või tema sõnutsi, et kui neid kogemata sinna peaks tulema, siis heidab keel ühe ehk teise neist varsti välja. Ehk siis kaks väga lähedas sõna, just kui ei saa kõrvuti toimida. Ja talle ebaõnnestunud paronüümide näiteks toob ta siis omadus ja omandus näiteks või käsitan ja käsitlen. Ja kõige targem on, eks ju see kõnele ja ise kõnele ja vastutab selle eest, kuidas ta räägib. Ja keel areneb selle kaudu, et me räägime seda ja me räägime hästi. Ehk siis meie ise peame sisemiselt tundma emakeelsete kõnelejatena, milline keel on hea. Ja viimane suund, mitte sellepärast sugugi vähem oluline, vastu pidi, et me tänapäevast keelekorraldust vaatame, siis pigem väga oluline on see demokraatlik suund, mille esindajaks oli siis Andrus Saareste. Ja ka Saareste peab oma keelekorralduspõhimõteteks otstarbekohasust, aga nüüd tema eristab grammatilist otstarbekohasust ja psühholoogilist otstarbekohasust, ja väidab, et Veski lähtus sellest grammatilisest otstarbekohasusest, kus siis tehti süsteemiseks asja, et asja oleks või keel oleks otstarbekas, siis Saareste lähtub sellest psühholoogilisest otstarbekohasusest ja ütleb, et keeles juba olemas olevad ebareeglipärasused on otstarbekamad kui kunstlikult sinna tekitatud reeglipärasused, mida me peame hakkama õppima. Ja loomulikult selline otstarbekohasus on seotud siis rahvakeelega. Ja kuigi Saarest on murrete uurija olnud, siis tema jaoks rahvakeelsus on juba see ühiskeel, mitte murded. Et kui Saarest räägib rahvakeelest, siis ta räägib sellest ühisest keelest, mida räägivad Eesti eri aladelt pärit inimesed. Ja ta toob siis sellisteks näideteks, kus
tema meelest ei tohiks mitte midagi muuta, lihtsalt sellepärast, et see muutuks süsteemsemaks. No sellised näited nagu näiteks nööpaugust nööpiaugu tegemine või kättesaamatust asjast kättesaadamatu asi tegemine. Ja väga oluline on see, et Saareste nimetab otseselt välja ka selle, et ta ütleb, et kui me tahame seda rahvakeelsust taotleda, siis peab see toimuma ühiskeeles valitsevatest vooludest lähtudes. Ja see tähendab nüüd äärmiselt oluline, kuid meie tegelik keeleteadus peaks siis ka tähelepanu pöörama selle ühiskeele tundmisele. Ehk Saareste kutsub selgelt üles keelt uurima selleks, et me saaksime teda paremini korraldada. Ja veel üks tsitaat Saareste, ma kohe lõpetan, kus Saareste tsitaat on siin ohtralt, üks tuleb veel, ma võin öelda. Kus ta ütleb, et kui on selline lähtutakse sellest teoreetilisemast otstarbe kohasusest, siis normatiivne grammatika küll võidab, aga ta toob välja selle, et see muutuks veelgi igavamaks. Ehk keel muutuks igavamaks selle kaudu, kui me seda lõputult süstematiseerime. Ja selle asemelt ütleb, et meie tegelikule tarvitajale kaotaks keel palju oma elavusest ja mahlakusest ja kutsub siis elavate keelte sellist keerukust ja seaduse päratust austama. Nii et kui me vaatame korraks veel neid kolme või nelja voolu, siis Leetbergi ja Jõgeveri vool ei muutunud kuigi tugevaks. Selle asemel sealt 25. aastani umbes oli see keeleuuendus, mida Elist on nimetanud siis keele vahamise ajaks. Siis sealt edasi sai valitsevaks range keelepärasuse ajastu, ehk siis see veski keelekorraldus. Ja tegelikult sealt kusagilt 30. aastate lõpus hakkas siis süvenema see demokraatlik keelekorraldus, ehk see Saareste. Ja tegelikult kokkuvõtte asemel ma tahaksingi viua silla siis tänapäeva, kui me räägime üsna rohkem ja rohkem sellest tegeliku keelekasutuse põhimõttest. Nii et me liigume üha rohkem tagasi Saareste demokraatliku suuna juurde ja toon siit veel viimase tsitaadi, kus ta ütleb, et keelelu sotsiaalsed tegurid, ehk siis see, et me tahame, et meist mõistetaks, et see ise korraldab juba keelt päris hästi, see sunnib meid kõnelejatena oma keele valikuid tegema nii, et naaber meist aru saaks ja ütleb, et sellised loomulikud normid ei sule välja ka teatud kõikuvusi, põikeid, ehk siis paralleelvorme ja kas või pisikesi ulatsemisi normide kulul, kui see on võimalik. See teeb ju kõik keele endagi meeldivamaks ja keelt tarvitava inimese inimlikumaks. Nii et ärgem unustagem normide kallal ulatseda. Aitäh! Suur tänu väga hea ülevaatliku ettekande eest ja meil on nüüd ka aega küll veel paariks küsimuseks. Ja, palun Peep Nemvals. Ja, aitäh tõesti süsteemse ülevaate eest. Üks küsimus ka sellega seoses, et kui nüüd jagada keelekorraldus neljaks suunaks, millest üks on samuti keelekorraldus, et siis see väga süsteemne ei paista, et kas siin saaks midagi täpsustada? Jaa, selle üle on tegelikult viimasel ajal päris palju arutatud, et keelekorraldus on eesti keeles ilmselgelt liiga täistuubitud termin, et sellel me oleme oma arutuskäikudes leidnud, et sellel on neli erinevat mõiste sisu. Nii et, ja see üks veski juhatatud suund on üks nendest, nii et selle jätaks rahule, aga läheks hoopis selle keelekorralduse laiema mõiste kallale, pakuks sinna asemele meie rühm, kellega me viimasel ajal oleme töötanud keelearendust. Võtta nüüd seda suurt erinevate tähenduste kandmist sellelt ühelt sõnalt ära. Aitäh! Kas on veel küsimusi? Ma ise küsiks ka kiiresti, et selle 30. aastate teise poole kohta. Mulle endal nagu on tundunud, et seal see oluline muutus oli ikkagi, et hakati nagu järjest rohkem reflekteerima keelekorralduse olemus üle Walter Tauli raamat ja siis diskussioonid erinevates väljaannetes, et keelekorraldus ei olnud ainult keelesüsteemi asi enam.
mida sa selle kohta ütled? Jaa, nii oli. Ilmselgelt selleks ajaks see suur selline möll või see tegelik keelekorraldus või see, et kõik suunad nüüd proovisid enda peale suuruda, et see hakkas taanduma ja selle asemele tuli just selline pigem kui selline keelekorralduse teadlik mõtestamine. Ja üldse rääkimine, et mis on hea keel, mis on keelekorraldus ja kas see on keelekorraldus, millega me tegeleme. Aitäh. Kas on virtuaalselt esitatud küsimusi? Kui ei ole, siis me peame edasi minema, et ajakava on range. Aitäh veel.